mizo dan dang dai then khat te heng dan kan soi tur te hi tun lai kho vela am la mang ta ila in tual vuak na hial te po atheng mai lo mo ti te min ngai tu atirani pakhat na nupui ui re nu pom lai nei a ui re nga tani chuan an ho em a ngai dam thei lo tlukani a ui re lai a pasalin a phok ani chuan a ui re pui pa chopin that ngal ma se soisel thei ani lo a khong aya ti hlum kher adu lo ani pon a beng le a hnar te a hle sak theya adu chuan anu pui chu a hak lai hli sak vekin mi en turin tual bana a phuar ui re chu an hmusita an en dong bok an fanu te pon pasal an hmu lo pha fo bok aru ko ui re po ran emo thing bul laka emo tal ain puan lo chuan sakin a se du an ti pahni na mi hur zon hei hi tun lai mi te chuan kan ra thiam kher lo mai the mi om her ks kan tiang chi tlangwal ten an pol ron chu zon an tia heteng hi man lai khan an om zeu zeu an zon thin ni om takani ma se taksatina zonga hrimna dan ero an nei lem pathum na mi ngai thak mi banga beta an thil soi an ngai tharu ani chuan sial le salam an choi thei khumanu pamu ngai thak ruk lek phei chu in chhung atangin sai fein ron chhun hlum ma se an ar te thi ani mai in nei thar in du zana ngai thak ruk ero chuan lei an in nei atanga zan hni na hian molom tu te an trin vek nu in an thian ten butna an siam sak nu in an ho san ve chau thin chuti lai tak chun tlangwal phok then khat te an ten chet an la ve thunga sum huna an biru chu lo chuakin mo nei tu kha sut pui bana phuar betin an chhuah sana pon lama tangin an kal hnan tlat zel ti chuan bang onga an bi thazui ta thin ani a thenin in hnui atangin an ngai tharu bok mo nei tu chuan mo chu an mol biak nge ya mo chuan hei min phelte an ti a chuta sum huna tlangwal ho chuan chei ro a phelte chuan anep zo lo ani nge yang ti in an lo au khum vel thin ani mo ta na za thak thei em a phel lo ngot la ani bok si lo zak chung chungin an phel nge thin tlangwal ho la ho mai tum to bik su budna hun talo chu tleiwar thaka mente angai pha fo thin ani he dan mak sak tak mai hi kum sang kha zakua somli pali vel po khan ai zola po an la ching ani heng tlangwal ho hian an sum hun vel chu an sui sakual vel bok thina sum le suk te chu pai chuakin ar te po abom chopin an khai bo dai mai thina loi ar te ru in an eya ruk ruwa po an ngai lem lo thian te mo lom pui dan dang dai tak chu ani chiang alom heng te hi tu palina mi thama uital le chak ai ro hi athiang lo sial le salam choi thei ani pangana saltang chuak mizo dan mak tak mai chu laltang chuak kul silnana mi nun na lak sak hi ani he dan rong tak hi violent nu khan ti top ani ta mel ma ten lal an man ani chuan tha thiang lo thataka en kol tur ani jok laltang chu khuale tuiten an khul mai thin an chu hnu chuan alom na ang zia zangin aman tu te zinga mi arem chang pakhat chu laltang chuak thu in an ti hlum thin hei hi kut silna an ti a tual thata anin ngai lo lal meu tang ta chu za thlaka nga in mena an thlak top mai ni parukna tlang chil mizo dana chuan tlangwal ho thu hi ngai chan ani a
lal le upa te po in zol buk thua a in rol vak ngai lo mi om thadu lo te po an thu rel ani ma in tlangwal hovin an zil mai thin chung mi te chu zol buka tlangwal hovin din hualin mei an timita wal upa thu ang zelin an sika an piaya an nam kat nok noka an benga an nui so chiam thin pasarina soi nula le tlangwal te in rim na konga nula pa in an fanu in leng te lo tinom na in an fa te a lawa uchuakin lo chan ta ang sela tlangwalin an soi thin an soi turpa ina chun tlangwal ho le thingnoi fom rual mi pano pang ti chu an valenga ina om zong zong te an chuat tir vek hnu in chu tu sop khopin an soi tamai thina a then te po bang an tlo thlabok thin hetianga in soi chung kwa le nula te tan hian thil za thlak to patlinga pasal mu lo pha chu soi lo thin hrik hial an tok thin ani clipna dan chu le kong amani lo chuan thai chiat mai hi a fin thlak zawk